Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Chrystus z nieba jest posłany jako podwalina i węgielny kamień gmachu Bożego Kościoła. Syjon, wierząc weń niezłomnie, przyjął go z weselem. Całe miasto miłe Panu, które On uświęca, pełne hymnów uwielbienia i pieśni radosnych, Boga Trójcy Jedynego, głosi wciąż gorliwie. Wejdź do tej świątyni, Boże, gdy wzywamy Ciebie. W swej dobroci przyjmij hołdy pokornej modlitwy. Nieustannie zlewaj na nas strumień swojej łaski. Przychodzimy tu ufając, że wysłuchasz prośby. Wszystkim, czego nam udzielisz, będziemy się cieszyć, razem z wybranymi w raju, który nam otworzysz. Ojcu z Synem oraz Duchem, Bogu Najwyższemu, cześć i chwała niechaj będzie, teraz i na zawsze, bo uczynił nas przybytkiem swojej obecności. Amen. Mój dom będzie domem modlitwy dla wszystkich narodów. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mój dom będzie domem modlitwy dla wszystkich narodów. Błogosławiony jesteś, Panie, w Twoim świętym przybytku. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana, niebiosa. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu. Błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy. Błogosławcie Pana
słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, w Twoim świętym przybytku. Chwalcie Pana w zgromadzeniu świętych. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana w zgromadzeniu świętych. Przyprowadzę ich na moją świętą górę i rozweselę w moim domu modlitwy. Całopalenia ich oraz ofiary będą przyjęte na moim ołtarzu, bo dom mój będzie nazwany domem modlitwy dla wszystkich narodów. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście Boga naszego. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście Boga naszego. Święta Jego góra radością jest całej ziemi w mieście Boga naszego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście Boga naszego. Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w Twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął Pana rozradowany. Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zacheuszu, zejdź prędko,
albowiem dziś muszę się zatrzymać w Twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął Pana rozradowany. Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Jesteśmy żywymi kamieniami w budowli, której wybranym kamieniem węgielnym jest Jezus Chrystus. Zanośmy nasze błagania do Boga, Ojca Wszechmogącego, za umiłowany przez Niego Kościół i z wiarą wyznajmy. Oto jest dom Boży i brama do nieba. Niebieski Gospodarzu winnicy, otaczaj ją opieką i rozszerzaj, aby napełniła całą ziemię. Oto jest dom Boży i brama do nieba. Wiekuisty Pasterzu, strzeż swojej owczarni. Zgromadź wszystkie owce wokół Twojego Syna, jedynego Pasterza. Oto jest dom Boży i brama do nieba. Wszechmocny Siewco, rzucaj ziarno słowa na swoją rolę. Niech przyniesie plon obfity w dniu ostatecznego żniwa. Oto jest dom Boży i brama do nieba. Budowniczy pełen mądrości, uświęcaj swój dom i swoją rodzinę. Niech ukaże się w chwale jako nowe miasto Jeruzalem i jako oblubienica zstępująca z nieba. Oto jest dom Boży i brama do nieba. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty z żywych i wybranych kamieni przygotowujesz wiekuistą świątynię Twojej chwały. Pomnóż w swoim Kościele owoce Ducha Świętego, którego Mu zesłałeś, aby lud Tobie wierny rósł w łasce i dojrzewał do zbudowania niebieskiego Jeruzalem. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.